Nos kier yega na un instituto nobo. Ya caba tur e peticionnan aki ta na Hulanda. Nos a manda diferente carta. Nos a conversa tambe cu e minister di Rechtsbescherming di Hulanda, señor Weerwind. Mi ta tin diferente reunionnan cune, tambe cu e Colegio di Supervision Financiero. E peticion ta na Hulanda pa nos por haña e green light pa nos por inicia e proceso aki y gaan tambe e lening pa cu esaki. Pasobra e magnitud financiero di un proyecto asina ta enorme y p'esei nos mester di e permiso mo di bisa di Hulanda. Dus nos ta en espera di contesta. Pero nos kier yega na un instituto nobo. E ta ainda e pregunta si e ta bira full un instituto nobo of nos ta escoge pa un instituto cu ta enfoca solamente riba hoben y cuido forensico. Dus esei ta e caminda nos ta para awor aki. Nos ta en espera di contesta. Pa loke ta reclassering y orthopedagogisch centrum, mi mester bisa, ambos ta haci un bon trabou. Pa loke ta reclassering, e trabounan cu nan ta haci ta diferente. Reclassering, nos ta bezig cu nan, ya caba nan tin diferente proyectonan, pero nos ta bezig tambe un rato cu e proyecto di elektronisch toezicht. Nos ta en espera di e ultimo conseho huridico pa wak con nos lo por implementa esaki y reclassering tambe tin un rol hopi importante den esaki. Banda di esey tambe, reclassering ta tin un proyecto den pasado cu a demostra cu 80% di hobennan cu ta participa na e proyecto aki no ta cay bek den criminalidad. Dus e recidiva ta hopi abou. Y nos ta bezig tambe pa sondia posibilidadnan. E ta un proyecto hopi caro, bo mester di alrededor di 800 mil florin pa aña pa por atende cu e proyecto aki, anto ta 10 pa 15 hoben por participa na dje. Pero mi ta bisa, si e percentahe, dus e success rate ta asina halto, bo mester engage den esaki. Esaki ta proyectonan cu nos ta sondeando awor aki cu reclassering. Pero cu ta Orthopedagogisch Centrum, un partner sumamente importante den full e cadena, no solamente e cadena hudicial, pero e cadena social tambe. P'esey nan ta forma parti tambe di nos Sociaal Veiligheidsberaad. Nan ta bezig tambe awor aki cu e trayecto, si maart awor aki, nan tambe worden geaudit pa nan haya nan ISO certificering. Esey kiermen cu nan ta cumpli como organisacion na tur e ja, na tur e standaardnan pa loke ta cuido cu nan ta brinda na e muchanan, pero tambe pa loke ta e maneho, e werkklimaat pa e personal mes. Dus Orthopedagogisch Centrum tambe nos ta bezig cu nan, nan ta skirbiendo un proyecto awor aki y nos ta bay wak con nos por financia esaki pa por atende cu un grupo di hobennan cu awor aki no practicamente no tin un instancia ta atende cu nan. Esey ta e grupo di hobennan cu, ja, tin retonan zowel psikiatrico como retonan di adiccion. Cu nos ta bezig pa atende cu e parti aki tambe y Orthopedagogisch Centrum tin un rol sumamente importante pa cu e trayecto aki.